Tanba defende Ministra Saúde Elia Amaral, membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT no Fretilin hakilar malu iha Parlamentu. Situasaun ida-ne'e mosu tanba Primeiru-Ministru kontinua defende atuál Ministra Saúde, Elia Amaral, ne'ebé fó sala tomak de'it ba oitavu governu ne'ebé viabilizadu, liga dívidas ba ospitál estranjeiru no kolapsu sistema saúde iha rai-laran. Nune'e Parlamentu Nasionál liuhusi bankada governu ho opozisaun Fretilin, segunda-feira ne'e, lamentavel no kontinua hakilar malu tanba de'it servisu Ministra Saúde nian ne'ebé la iha kapasidade atu lidera Ministériu Saúde. Ema loos, ita-boot sira sempre haklalan para taka iha públiku para ami labele ko'alia. Mas se Lalika bosok demais ida. Lalika bosok demais. Tapi nia nunka loos. Ami bele konklui. Ita-boot ko'alia sama bula. Deputadu bele konklui. Ba iha liur ne'ebá mak halo vandalizmu ne'ebá. Iha ne'e adu argumentu. Ita-boot mak mai bosok ne'e, ami iha ne'e adu argumentu. Labele manipula situasaun saúde. Loos, ne'e. Labele manipula situasaun saúde. Hakarak atu hato'o ba ita-boot ne'e ba iha liur, labele iha Parlamentu ne'ebá. Husik inkéritu la'o. Lia loos mak ha'u ko'alia ne'e. Se dadus ne'e loos, sala husik inkéritu la'o. Lia loos mak ha'u ko'alia ne'e. Ó ko'alia inkéritu. Ita atu hatán malu. Povu presiza solusaun imediata ba problema saúde. La'ós ba señora Ministra Elia. Fretilin mai atu fanun. Ho vontade tomak atu mai fanun. Atu halo korresaun ba aktus governu ne'ebé la loos. La'ós atu mai defende malu. Agora ita foin hatene loloos deklarasaun de ohin mai husi deputadu CNRT ne'e katak la defende povu, maibé defende A ho B ne'e. Ida-ne'e mak problema ne'e. Ne'ebé kestaun ida ohin señora deputada ko'alia, Fretilin la'ós mai atu kestiona señora ida naran Elia ne'e. Maibé Fretilin hakarak fanun governu atu fó solusaun problema ba kestaun saúde ne'ebé mak afeta imediata ba povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak Prezidente Repúblika hakilar, bispu sira, igreja sira hakilar, ba iha kestaun saúde povu nian. Ida-ne'e mak ami hakarak fundamenta bankada Fretilin nian. Muito obrigada. Hakarak katak sei la permite inkéritu parlamentár bainhira la prenxe rekizitu jurídiku, rejime jurídiku inkéritu parlamentár nian. I justifika duni iha plenáriu ida-ne'e, rekerente sira maka sai duni hosi abandona plenáriu ida-ne'e, hodi justifika ba públiku, ba povu katak sira-nia rekerimentu ba inkéritu parlamentár ne'e la tuir lei rejime jurídiku inkéritu parlamentár nian, artigu oitavu. Loos duni, balu mai kestiona kona-ba artigu kuartu dehan obrigatóriu. Ita haluha tiha katak artigu kuartu ne'e mai tuir kedas artigu terseiru ne'ebé ko'alia kona-ba rekizitus ba inisiativas de inkéritu parlamentár. Ne'ebé iha rekizitus ne'e la prenxe artigu oitavu nian. Ne'ebé ida-idak interpreta, mas faktu mak ne'e, realidade mak ne'e. Agora, kona-ba ohin ha'u-nia pedidu pontu de orden, tanba ha'u hakarak husu, ohin deputadu balu deklara katak saúde la'o di'ak hela ne'e. Se saúde la'o di'ak hela, no faktus imi-nian ne'e mak loos hela, tanba sá mak la husik komisaun de inkéritu forma, para ita bele hamutuk haree faktus ne'e. Mai fali iha ne'e mak hakarak mai ko'alia barbarak atu soe rai-henek ba povu nia matan, defende ema ida ka rua de'it. Depois, povu mak terus nafatin iha sentru saúde sira, balu ta'uk to'o atu bá sentru saúde sira. Ida-ne'e mak ha'u hakarak kestiona. Se faktus imi-nian mak loos, entaun ita hala'o komisaun inkéritu ne'e, ita hala'o inkéritu parlamentár, para ita bele hamutuk haree dehan faktus ne'e loos, hatudu ba públiku dehan faktus ida-ne'e mak loos. Lalika ta'uk ida. Obrigada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.